Vnvm shvngrìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà kaq svng tálv́m wàí kà vgo mvshǿl vgo nø kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì we wa we mvshǿl tálv́m íe. Mati 28 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Marko 16 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Luka 24 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Yohan 20 tut 1 ciq kèní 18 ciq taq vl we mvshǿl kèní íe. Nøngmaq shvngbe vsháshaq íe. Inìgø kadø íe wa lòng ládv̀ng wa tálv́m wàí. Kàngpè Yesu Kristu nø ang vdè pà gø shini mvbø̀n vzv̀ng dvgvp kèní angò coqcv́n lamboqrì svng dvtáshaq dø tiqdvchá ngv̀nshà rì wur taq dvshà yv̀ng vhǿ mò nø shì we kǿm we vhǿm bǿà. Wemèpvng vshø̀m ni wani taq dvgv̀m vdòng kèní zuná mì we mòngkà kèní shá lún bǿshà we íe. Ang zuná mì we nø nár ni vleá mì nø mèpvng nár nv̀mlat ni taq zuná mì we Mati 28 tut 1 ciq, Marko 16 tut 1 ciq, Luka 24 tut 1 ciq, Yohan 20 tut 1 ciq, mvshǿl ciqrì taq chaqdvp rø lún nì we íe. Nár ni vleá mì nø wakà nø kagvp angli bàn nár ni íe. Weni nø Gvrayí í dv́ngte shvngbe svng mv́n bǿà nø gø̀ gvmá mì rvt shvngøt ni wani taq narshìe wa nø nv̀mlat nv̀mpv́ng 2 tut 1 ciq kèní 3 ciq vdóngø chaqdvp shø̀ nò we mvshǿl íe. Weni mèpvng ni wa rvtnø akvt shvngø̀mré lvpat taq nár ni nø Yesu Kristu zuná mì zun yà ngì ni taq Gvray kaq noqngø̀ mì we íe. Darì kagvp angli bàn Gvray narshì yà ngì ni nø nøngmaq rvcv́ngcèrì lvpat taq nø lvbán vchuq ni í ráì we íe. Yesu zun yà ngì ni nø kàngpè angni nár ni í we íe. Yani nø nøngmaq bàn taq shvngøt ni wani íe. Nv̀mbat shvngøt nø mòngkà taq shø̀ nò dø tiqdvchá kø̀m gvmá mì, kø̀m zøpmá mì wa we ang mvshv́l pvrá íe wae. Vrá Mati 12 tut 1 ciq kèní 8 ciq vdòng taq yv́ng lúnshìe. Dvrá dvshat 5 tut 14 ciq akvt gø kàngpè Yesu zuná mì ni dènila shvngø̀mré rìí Gvray kaq noqì shvgù nì we ni gø shvngøt ni wani gø̀gøm dø Gvrayí dvduò we íe. Mvdv̀m mòngkà ciq taq kàngpè Yesuí Fariserì svng vtà ngò we taq vsvng angcè pè nø nár ni angkàng pè íe a lòe wa nø shø̀ nòe. Wervtnø dèni mònggàng taq nø lvbán vchuq ni shvngø̀mré gø v̄le welòng nø kagvp angli taqkèní shvngøt ni wani kaq svng angké dvdu nò we lvjø̀m pǿ nò we mvdòrì í we íe. Kàngpè Yesu zuná mì we angni nø angí pv́n mv́n yà ngà we vngvt màngvtshì pv̀n calóng cacøn nina rì shvngbe nv̀mpu nv̀mbv̀n shvngbe nø gvzá byo nø kàngpè Yesu kaq vtoò shvgùn shvring zàywà wa nø yà ngì we angni íe. Pàwálv́m wa nìnø mònggàng rvgaq yachv̀ng kaq mvgvm màshvla dø gvyaqò shvtè nò we cáng Satan pè kaq shìdù pè kaq kàngpè Yesuí dv́ngke bǿà angni íe. Zuná mì we angni íe. Gvzà dvbù vtvng dvbù mvdv́ngshì we angni í yà ngì. Dèni kàngpè Yesu kaq ká mì nø noqshàì we vsvng cv́ngzà wàngcè shvngbe nø shì nø vlǿmlv́m rà màvl we mvrà vdòng kèní shèlut bǿshà rvt gønshaq angshv́r taq v́l lún bǿshà gvzá dvbùlv́m lún bǿshà we íe. Wervt kàngpè Yesu kaq gvzá oqà wá ràe. Kàng Yesu Kristu nø nøngmaq shvngbe gvzá nøt tømshìlv́m vlǿmshìlv́m gønshaq pvlàcè shøtshú lúnlv́m vsvng lvpat èwáā daqshà lòng svng oqà wa nø shvgún ràe. Nøngmaq nø vna zø̀nlì tiqpv̀npv̀n rvt góngsha nø shì we vhǿm vdu nìgø kàng Yesu kaq kv́m bǿshà we rvcv́ngcè íshà rvt Yesu Kristu vdóngø zun lú ngì nø Gvray mv́rdv̀ng yv́ng shvngbe vhøm lún lú ngì we svng mòngkà kèní nøt shèlø̀ mì we vlǿmshì dèzá rì we nøt dèká ngì we íe. 1 Tesaloni 4 tut 13 ciq kèní 17 ciq vdóngø gø 1 Korintu 15 tut 51 kèní 2 vdòng taq gø Kàng Yesu dvzv́r rìí boche møt daqò weó vsvng shvngbe nø shì rì gø dvzu nò nø mvshìì rì gø rvmøt taq nà bù nìnø ne cøm waí muqlàng shanshér mv̀rshv̀m vpo vmvtná mìe wae. Wervtnø dènila rvgaq tø̀m cúnshàì we kv́m vsvng rì shvngbe nø Vkàng Yesu dø cúnshì lún we svng vlǿmshàì dvda mì. Mòngkà kaq svng shvlá dv̀ngwa táì nø cv̄nshì dvzaqshàí, cv́n dvzaqshàí, nøt dvshatshàí wa nø dvshat we yayv́ng na ròe. Dvbùshv̀ngkà ìshøt leq lúnnønge pàmvrà.